Halo teman-teman, kali ini kita akan coba membuat obat untuk meredakan batuk dari bahan alami, yaitu kencur. Oke, langsung aja kita buka kulkas dan pilah kencur yang baik. Kira-kira kita bakal menggunakan 2 ruas jari kencur yang kualitasnya bagus dan gendut-gendut. Oke, langsung aja kita bawa ke dapur. Setelah kita sudah menemukan kencur yang kualitasnya bagus, gendut, dan sesuai dengan takaran yang kita butuhkan, yaitu 2 ruas jari, kita langsung aja cuci dengan air mengalir. Dan pastikan di buku-buku kencurnya tidak ada bekas tanah yang tertinggal. Kita bisa potek, terus dibersihkan, langsung digosok-gosok supaya tanah yang tersisa bisa hilang terbawa air. Jangan dicuci menggunakan air menggenang ya teman-teman, karena nanti kotorannya tidak bisa langsung mengalir. Nah, kalau pakai air yang langsung mengalir, entah itu dari keran ataupun dari gayung yang kita tuangkan airnya, kotorannya bisa langsung terjun ke bawah dan terbawa oleh airnya. Oke, pastikan lagi berulang-ulang dan digosok sampai tidak berwarna coklat lagi. Jika sudah bersih, airnya pasti berwarna bening dan jernih. Kalau masih kotor pasti tetap berwarna coklat. Jangan sampai kalian makan kencur yang masih ada tanahnya, itu mengurangi kehigienisan. Oh ya, setelah itu jangan lupa cuci tangan kalian. Lanjut ke langkah pengolahan selanjutnya. Setelah kencur dicuci dengan bersih, siapkan pisau yang sudah kalian cuci dan keringkan. Pastikan pisaunya tajam supaya mempermudah untuk mengupas kulit kencur. Nah, bisa langsung dikupas kulitnya sampai bersih supaya tahap selanjutnya kencur tidak lagi berkulit. Kalau tetap berkulit, nanti warnanya bakal coklat karena kulitnya itu kan berwarna coklat. Dan yang kita gunakan itu buah kencurnya atau dagingnya, daging rimpang kencur. Kulitnya bisa kita bersihkan dengan cara mengupas. Oke, di sini saya percepat saja karena lumayan susah untuk mengupasnya. Hati-hati tangan kalian. Oh ya, di sini keadaan tangan saya sudah tercuci bersih ya. Kalau bisa supaya lebih higienis lagi, silahkan bisa menggunakan sarung tangan latex atau latex glove. Biasanya disebut dengan sarung tangan karet. Itu bisa ditemukan di warung-warung terdekat ataupun di apotek kalau kalian mau ribet cuci tangan. Seperti itu. Tahapan selanjutnya kita parut si kencur supaya kita dengan mudah memperoleh sarinya. Nah, kencur ini sebelumnya saya sudah mencuci parutannya dan saya lapisi dengan plastik supaya hasil parutannya itu bisa dengan mudah kita tiriskan dan kita pisah dari parutannya. Kenapa demikian? Kalau kita tidak memakai plastik, pasti banyak hasil parutannya yang tertinggal di sela-sela parutan. Dengan demikian, kuantitas yang dihasilkan justru lebih sedikit. Oke, kita parut sampai selesai dan hasilnya seperti ini kalau sudah selesai. Oke, berhubung kualitas kamera saya tidak terlalu bagus, sebenarnya ini sangat halus teman-teman. Seperti kita membuat MPASI untuk anak kecil. Teksturnya halus dan mempermudah kita dalam mendapatkan sari kencurnya. Oh iya, untuk hasil parutannya kita alasi dengan daun pisang yang sudah dicuci bersih menggunakan air mengalir. Oke, bisa dilihat seperti ini hasilnya. Oke. Lanjut ke langkah selanjutnya, kita siapkan 3/4 cangkir
air hangat matang dan hasil parutan dari kencur yang sudah kita parut. Lalu tuangkan air hangat itu ke parutan kencur. Untuk mempermudah kita mendapatkan sari kencurnya, kita tambahkan dulu, kita campur sedikit demi sedikit sampai air yang ada di cangkir itu habis. Bisa diperhatikan dalam wadahnya ya teman-teman, supaya tidak tumpah, dan memilih daun pisang yang tidak sobek. Kemudian bisa kita aduk supaya air dan parutan kencurnya bisa menyatu dengan baik. Jika sudah, kita siapkan kain bersih yang bawahnya langsung saya taruh cangkir untuk menempatkan hasil saringan. Kenapa kita menggunakan kain? Mengingat partikel dari kencur yang sangat halus, dengan mudah kita bisa mendapatkan saringan. Jika kita menggunakan saringan untuk santan, dikhawatirkan ada residu-residu kencur yang masuk juga ke dalam. Jadi nanti hasilnya bakal seperti sirup teman-teman, karena yang kita ambil hanya sarinya. Bisa diperhatikan baik-baik, bisa diambil juga hasil parutannya yang tertinggal di daun pisang itu. Terus kita peras secara kencang supaya air sarinya keluar dengan maksimal. Karena yang kita butuhkan hanya sari kencurnya. Nah, bisa dilihat ya teman-teman, itu sudah mulai keluar sarinya yang berwarna putih. Kemudian bisa langsung diminum. Untuk dewasa bisa minum 1 sampai dengan 3 kali, ukuran 1 sendok makan. Adapun titik akupresur yang dapat menyongsong kesembuhan batuk, kita langsung taruh 2 jari di bawah pergelangan tangan dan lurus dengan jempol, lalu tekan-tekan sampai dengan 30 kali. Tekan secara berulang dan pastikan tekanannya terasa. Titik akupresur kedua, silakan bisa jejerkan jempol dengan jari telunjuk, lalu cari yang paling menonjol antara jempol dan jari telunjuk, lalu tekan bagian itu. Tekan sebanyak 30 kali secara perlahan dan tekanannya harus terasa untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Selanjutnya kita taruh di bawah lutut 4 jari, lalu kita tekan lurus dengan tulang kering sebanyak 30 kali. Titik akupresur selanjutnya kita berada di antara lutut dan mata kaki luar, ada di tengah-tengah. Nah, sebelah kanan jarak 2 jari dari tulang kering. Kita bisa tekan-tekan sebanyak 30 kali. Jadi untuk jaraknya setengah dari lutut. Sekian yang bisa saya sampaikan, semoga DIY tadi bisa bermanfaat dan bisa kalian gunakan untuk teman, kerabat, ataupun keluarga yang